kubor nagaslem jong udongsan hima. Stunat ban poi biang sheying. Hari siang adon apa ke HSPDP Henry ngalapoi no sekian CP por marba haga to por nagaliang jonga HSP hak por boba Arden ulong presiden jonga HSP ula pendu no ya ka unit tengah ban se ngahaban leng no shawai ta Henry menta daga jibom don shu mu haga HSP teng lawan pai biang cek HSP bat kajiman pai biang jonga cek HSP ro margalong ke HSP ka doni ka norim do bas dang bat kata galong ban yada ya ka jat benriu ban tre nam ta kari ban tre nam ta constituency bat kerpang ban tang perklan ya ki bor kiriti ki dustur ki ba ngi don kum jat benriu punya kun nak konstitusi menta ngam ketinya pun belum banyak mau sedang konstitusi atau pusat mau sedang konstitusi na do bang sedang di banyak election ngam siam lakat shwe dari ngakon hen mau sedang mar ngadon ke jing i ela ka jong ka dong berkat hai angla sedang ngalaya kun di election nengkong day house nam kendai pupra tanang tahu arah jarlai ngaklem yo banyak handai ho arah jar pra arah jar khatlai arah jar khat pra bat mentaro punya kun biang hoi ngane kun biang nak kadau pi thu ni ba pi mi man election pi kun ba ya election nak kadau pi kadau kalong kane nado bang empat late school nadon kata jing angnut habang i ya ki kertong bawan bani lab election to ndang lali school ru kum tahi ke jimut ji perkhat jonga karung chata bat da ka basyahi na hadu bangan dode bi pule jonga aga honors political science ngam syam lawat kam wat tang sin do ngam syam la thap application ban wat kam sarkar namar nga sutho syai lodange le election nga haban resai ta ke ji le election jonga long baban ngai ba mo sundam jungi kadang sadin shisha habun kilian ngam kuman ong no kia kren ni kata spa ka pau ngai ngam don ga spa pau ngai don ka man sim ban train mar ngai i hiro ba ka mo sundam konstitusi kadang duna hasibun ba kilian tapi pitre ne kam to kubur tapi lagu no piapi kam to kubur ne pi to kubur tat klik kan bas tat no di kakam to kubur nga de try jong SP News Agency te kidon ni batre bat nga te ka kor kubur kaya la ka kor kubur te ka kam kan bas election jong kaya la ka jong kede tapi menta pi kun ya election pi kun perca ya no hamos rap kursi pi election kede election hoi kuma pau kerteng ta hamos ndam ngidon iba Himalaya Sangkyang iba nyakon na ka BJP iba Alvin Saukmi nak NPP iba Kopal Nyauta nak Kongres Vincent T Sangma nak TMC bat mga ba starting na po ka HSPDP tapi hakaji kon election ngimla abat ong yano ngan yakon bat yano nganom yakon right baro ngilom kaju banget ngadaw sngokman hero ban ngadai kublai hero ya baro kiro rang ba kibla don ya tak mansim ban yakon yang nang election haji siang de dam ban don shu ban nang mi ban yakon election bat kaji yakon election di ban don daga norin nga kat bang election ju pun kam bisa oi kajing lut jing sep ke baisya bayung nyang kan ya kata kata jing lut hanai nomor bang ele de tam don bon terwa bisa la se kita kibriu kibaong pisah pi lada pi jeti ekonomi khmat da ka pisah te pisah hiru baro sam sinam baro asyrta kedai kata tengah hingga yang nampak mau senam long da ko ge mensip bantre nam ta konstituensi nagam ta ka jaj benriu nagam ta ka jela ban nagam ta kari te yakin ki benta ki sa benta na de ke por ban kanbas election ngin sa pagsay pet ba to ka konstituensi kumat pau mangan kerno mentah pau mau sundam konstituensi ngim don ye ki jaka pule ki babiang mabi dai tang ka jing na jing start
kabala banrat nangkong ya ka jingduk ka jingkerdu bar ka jing sadi de tangga jing nang jing start kabala banrat nangkong ya kan ne jing ya bay pisa hak por election ta ngidon kam ha po mo sunang susi ngidon kam ya jing pule hoj ngil adon ya ka arts stream adu degree ka science ngidon don adu class 12 but commerce de impat don telada pajba aja kemo sunang konstitusi Punjab yang ngan penting nang baka sen stream gede bandon hadu degree ka kemo stream gede ban sedang no The kluch bun pastar ya kapor ke pi. Isne keduk biang. Hak dik segi. hoi boleh bun hero Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela